был на лицензионном турнире, и, к сожалению, что-то пошло не так, может быть, травма или какое-то самочувствие, не смог завоевать лицензию и поехать на Кыргызстан кин коратыгар Бишкек Сейчас коракка Ильяс восстановился, быйылгы хылга Иван участвовал Поддуунай лигатын үһүс күрәктәһиитэ спокойно ытылла выступает турар. Эйги билиин бу в көрөөгүт весовой для себя категории. эттауан киилэҕа Евгений Могу Жербаев сказать смело, то, Россия что многие кыһыл любители триколах борьбы скажут, то, что Илья уонна күөк Жербаев муннуктан это один Ильяс из самых Бекбулатов зрелищных, один из самых технических Узбекистантан тустар Дагестанец выступать до сих пор. тустууну таптаачылар Мы смотрим сейчас. бу бөҕөстөрү үчүгэйдик билэр булуохтаакыт Пока счет 0-0, не открыт. оло бу күһүүн Евгений Жербаев сака сиригэр кэлэн икки күрәктәһиигэ субуруччу бастаабыта бастан Призывают Жербаева к тому, Александр чтобы Крылов более активно действовать. кэриэһигэр Рефери обратил на это внимание. бүтүн Россиятааҕы турнирга уонна ол каниттен тута хүрөөн ыытыллыбыт биһиги улуу тренер бит Дмитрий Петрович Коркин аатынан нороттар иккернааҕы турнирга бэрт кыахтаактык бастаабыта. Онон Евгений Жербаев билигин үчүгэй тустар таһымыгар хыдьар диэххэ сөп. Ол оннугар оттон бу биллилээх бөҕөс Ильяс Бекбулатов Европа чемпионы, Азия чемпионы, Россия чемпионы билигин ити Узбекистантан тустар диэтибит кини күһүн аандады чемпионатыгар табыллыбатаҕа билэргэ курдук кини Японес Нарукинига хотторан көйсүбүтэ. Пока вижу по встрече. Ильяс Нарукини уоллаҕана бастаабыта поддавливает своего оппонента. оны эһиги бартын көлбүп булуохтаакыт уонна ол тустуу биһиги бу канаалбытыгар баар. Ону көлбөтөх буллакытына булан көрүөххөтүн сөп Бекбулатов Японистын тустуутун. Матч. Опытный арбитр Павел Воронин. Судья всероссийской категории. Капсыһы Международной категории. бет тыҥаһаннаахтык бу аҕаланна бөҕөстөр иккен тоҕоостаах түгэни көддүллэр тустуу билиҥҥитэ көрөргү курдук үөһэ Встреча также стойкаттан ытылла турар. не открыт. Видим на табло то, что судья зажег активити. Быыннине Жербаеву нужно капсыһыылады кыргасты билиһиннэрдэххэ иначе он проиграет. Россияттан тоҕуан сэтtä килэҕа Сергей Козырев Иранес Галейджи кыйда сэп 6-5 килэҕа Россия чемпионы Ибрагим Ибрагимов Монгол тулгааҕа хотторон кэбистэ. Активнее действовать. Итиэннэ бастакы капсыһыыга 6-1 килэҕа Армянин Постоянно поддавливает. Арутунян Иранес Атрины кыйда. Много времени. 10 секунд. Бу күрәктәһи аңардас көңүл тустуугара ытыллыбат, манна жакталлар көңүл тустуулара, уонна гректир имни тустаачылар эмир киселлер. Терияачылар этеллеринен бу күрәктәһиге барыта 13 пара кыттыктаах. Да, действительно очень тяжелый поединок получается. И ничего пока здесь не решено. Билиңите бөҕөстөр улаханнык Но я думаю, албастагыта хуак кисе хаталлар. не будет. А по накалу темп возрастет. Ол гынан баран бэйл манна биһи көрдөкүнэннук көбүөргэ бөҕөстөр бэйлэрин иккедыларыгар сүрдээх этергыдылы олох тыҥаан баран хыдьар булуохтаахтар. Каялара да котторор туһугар ханабап булуохтаах. Көрөргү курдук билиңин саретиинен Бекбулатов кыйан иһэр Жербаев бу түгэҥҥэ кымньыланыаннаада Пытается перехватить инициативу. Да, очень старателен. бу Но бөҕөстөр сложно сүрдээх түргэн камсыныылаах бөҕөстөр булаачылар инники капсыһыарын көрдөккө. окончательно. Олох чыпчаҕай курдук кирээтти Бекбулатов 6-5-ке тустарыгар көрдөккө. Ищет атаку. Хорошо защищается. Не удается. Оттон билигин капсыһы бу хэттэ уон килэҕэ буотурар. Говорит, трейд пассив. И Евгений может
может, уже второй раз. На Activity Time. Ну вот слышим уже в другую Диэри сторону. Жербаев капсыгыны хытыркатыаннаада Синий делает замечание. Это первое предупреждение у синих. отторон иһэр киһи быһыытынан капсыгыны хытыркатыаннаада Да, и вот еще раз Бекбулатову говорят, что нужно добавлять в активности. Ыһы. И Оу 2 балла забирает. камсаныыны бэйэтэ саҕалаан баран Или может Жербаев быть, аллара со буолла. стороны 2 балла красному, 1 балл синему за выход наверх. Ага. 2 счет балла. становится равным. Итини худьйалар Ведет Евгений Жербаев. Жербаевка 2 бал бербиттер, Бекбулатовка 1. Ахсан теннесте 2-2-ге. Ульяса. 1 баллу. Итеппитим курдук бөҕөстөр бу капсыһыыга Время. сүрдээх кетенен туһуннулар. Бары билэҕит бу сүрдээх сытыы камсыныылаах тустуктар. Уна түрген буолар этилэр. Ол оннук тустууну билиҥҥите көрдөрө иликтэр. О, инне тире. Ыһы. Бээн секүндэ каалла. 2-2-ге бу балаһыанньаҕа Жербаев хотон иһэр Еще непонятно, кто станет победителем. Кто кого? В этой схватке. тоҕо диэтэргит Бекбулата 1 баалы сэретинэн ылбыта. Да, воров Сергей Козырев. Аны Бекбулата атакалыр. Видим хорошую атаку. Ильяс проходит в ноги. Бекбулата атакалыр. Смотрим. Хороший заряд. Ооо, дебетта Ильяс 2 бал был оппонента на 2 уллы быһыла. Ити түгенге Счет становится 4-2 в пользу Ильяса Бекбулатова. түөт 2-ге Бекбулата кыйынер уон секүндэ калла. Или не дали? Пока что на табло все без изменений. Капсыһы бүтте. И если так, то получается 4-2, как я и сказал. Ильяс Комментатор этеринен уонна уосын ити посадил своего оппонента. түгенге кутталлаах балыһынньаҕа Сказал то, что киһитин туппутунан түөт 2 сааннан. Ильяс подготовил атаку. Түөт 2 сааннан кыйыны этисте Ильяс Поздравить Бекбулата. с победой. Узбекистан. Кая да, и видим, насколько все-таки непросто было бороться. Да, Жербаев С трудом он встает. атаганлерди ду доголоңнур небольшую травму. түөт 2-ге Бекбулатап кыйда. Что, поздравляем борца из Узбекистана с победой на турнире. Айдагара Бекбулатап Жербаев ахыллан тустубата манна жекускайга кэлэн тустубутун көрдөккө сүрдээх сэргэхтик сытыытык элбэхтик киирэн тахсан киһитин камсатан тустар бэйэтэ быһырыыга табыллыбата бөҕөстөргө метэр өйдөбүннүк уонна бэлэх бидис берелилэр